Kōrerohia mai he aha tēnei take i te rā nei. Ko te, ko te tino kaupapa tēnei rā, ko te whakarewa i te waka Motivation Aotearoa me ōna whāinga. He tino kaupapa whakahirahira tērā mō ngā taiohi o Te Wairoa. I hia tau nei, kāore tonu ngā uri Māori i te, i te wehe atu i te kura me ōna tohu, me ōna hua, he hua kore. Ko te nuinga ka whai i te ao hākinakina rānei ka haere ki te mahi. E hia nei nā, ngā reanga kāore i eke ki te ao mātauranga, kāore i eke ki te ao whai mahi. So koira te, te tino kaupapa tēnei, ehara i te mea i tīmata mai a Bronson, mai rā anō tēnei karangi o tātou tīpuna mātua. Ko tātou taiohi, ko ngā raukura me kī o te iwi, Ki te kore tātou e poipoi i a rātou, ko te ao āpōpō ka tino rerekē. Ka koirā anō te, te tino hua me kī o tā Bronson me, me tōna ngākau hoki, hei kei te kite mai i te, kua aro katoa ngā, ngā taiohi ki a, ki a ia me ōna hoa mahi. Um, kei te noho tuakana rātou i roto i tērā mahi. Ehara i te mea ka tae ki te toru karaka ka mutu te mahi, ka haere tonu te ao, te pō, pō te ao. Koira te āhuatanga rerekē ki taku nei titiro ki ērā atu o nā kaupapa ka whakarewahia i konei. Āe, ka pai. Ahakoa he mema Kēngi ia, koia te rangatira hei ārahi i tēnei kaupapa. Nōna te whakaaro, kei a ia hoki te, kei tōna whatumanawa tērā, te kōingo o tōna manawa. Me tōna pūkenga anō ki te whakamā, āta whakamārama, nā tino mamae hoki. Kei te wairohe nui ngā taiohi pēnei, ngā whānau. Koirā kī ana ōku, ōku mātua, koirā te tino pōharatanga o te tangata. Kāore anō ia ki a ko ko wai ia. Engari ko ōna whānau kei te noho tonu ki tēnei, engari kāore anō rātou kia tino ako ko, ko wai tō rātou tino whanaunga ki te, te, te noho i te tāone nei. Koira te tino pōharatanga. Hari te mihi mō te moni kao, mō te rongo wairua, mō te rongo aroha. So koira, tēnei huarahi he huarahi ka hurahia ērā taonga kua roa e huna mai ana. Ka pai. Ok, pātai whakamutunga, ki te kore, ki te kore tēnei kaupapa e haere ana ki te hapori nei, ka aha ngā taiohi? He aha te ara kei mua i a rātou? Oh, pērā i tā Bronson i whakahua mai, ā, i te whai ia i ōna, ōna pakeke, ina i te whai rā ngā tamariki i a ia, ā, ā, ko te tino otinga kei te whare herehere, ā, hei Māori Kaupapa Unit, koirā ana ki te huarahi hoki mai, ā, so aroha. Ā, i te mea nei, āhua roa, ā, nā, Nā rōpū pēnei i ngā pirihimana, te kaunihera, e anga ana ō rātou pū ki tērā rōpū tangata ki ēnei tāone. Ehara anake te raru i a rātou, kei te hāpori tonu ētahi pēnei ngā gatekeepers, kāore e whakaae kia rere ēnei waka. Hei mā rātou anō i tohutohu. So koira anō taku mīharo ki tā Bronson e kāore aro ki ērā atu āhua whakahaere i te konei. Um, he tangata anō kei waho e whakarongo mai ana. Nō, nō reira, koira te hua o tēnei rā.